Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Hnub no kuv tuaj mus puag tom ub puag tom kuv tus muam thiab tus yawm yij na, tab sis mas lawv nyob rau Xoo Mav na yom. Tab sis kuv tuaj txog qhov no mas kho siab tiag tshaj na, tshav ntuj ntab hav puag tim roob xwb na, tim roob tim no xwb na. Ces kuv lub xov tooj thaij tsis pom tseeb li. Tuaj puag tim roob no tuaj na, tuaj kiag puag tim lub dawm no tuaj na, tuaj rau pem lawv lub zos no. Kuv yuav mus rau qhov no puag tim, deb tiag tiag. Puag tim qhov tshav ntuj ntab hav puag tim na, ib ntsis kuv txog puag tim no ces tsis tau tsaus ntuj no kuv mam thaij rau peb saib na yom. Cov roob rau hav no mas zoo nkauj tshaj plaws. Ib tug tu puag tom tej no xwb na. Roob tej hav mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Kuv yuav mus puag tom lawv, mus saib lawv no na yom. Txoj kev tuaj no dab tuag li dab tuag xwb, qhov no mas twb yog qhov zoo tshaj plaws li. Ntev ntev los tsis tau tuaj txoj kev no li. Tuaj ib zaug zaum no mas dab tuag tiag tiag li na, txoj kev no na. Peb teb chaws ces nyob rau puag tim cov roob no dhau cov roob puag pem ub thiab na, peb lub zos na yom. Tab sis kuv tuaj txog qhov no mas pom suav yaj tshaj plaws li. Lawv tej zos no kuj nyob tau kho siab tshaj plaws li na. Nyob zoo na, kuv tuaj txog qhov no na yom, txog puag tim lub roob pas tas kuv hais tias tshav ntuj tseem ci ci no na yom. Tab sis kuv txog no tsis pom tshav ntuj li na, deb kawg no. Puag tim roob tim tuaj, deb tiag tiag na. Ces tshaj tim tuaj txog qhov no, tim no mas lawv ua nplej pob kws, ua vawg ua qos ntoo si na. Pob tsuas no kuj siab tiag tiag. Txoj kev kuv tuaj zoo no xwb na, ntxhab thiab nce toj kawg li. Tau peb xyoo no ces tsis tuaj txog teb chaws no na, tab sis mas lawv ua kev zoo tshaj plaws tuaj na. Lawv ua kev loj tuaj thiab no na. Thaum ub mas tuaj tim lub tsev no tuaj na, thaum ub na. Txoj kev me tuaj tim lub tsev no tuaj rau qhov no tuaj no no yom. Tab sis lawv nrau puag tim tuaj na, nrau tus pem kev tim tuaj lawm. Rau qhov no puag tim roob puag tim no, puag pem roob tshav ntuj ci ci pem no sab nraud ub sab nraud Hmoob, sab nraud lub zos Hmoob dub sawv daws na. Tej no yog tshav ntuj mas ntshe yuav kho siab tshaj plaws li, tab sis kuv tuaj txog no tsaus ntuj zuag lawm. Tsaus ntuj zuag lawm. Los thaij no rau peb saib na, tej chaw no mas, tej roob tej hav no mas zoo nkauj tiag tiag li na. Ces ua li no na, ib ntsis txog pem tej pem yog muaj chaw zoo thaij roob hav zoo nkauj kuv mam li thaij peb saib dua na yom. Nyob zoo na, tsam no kuv tuaj txog nram roob no na. Rau pas tas kuv tso kuv tuaj puag tim tuaj na, tim tuaj pas tas kuv tso rau peb saib na yom. Txog no zoo nkauj tiag tiag, pom hnub ci ntsa yawb puag tim tuaj xwb zoo nkauj tiag tiag na, kho siab tsawv thiab na. Kuv tuaj txog pom txoj kev sib tshuam no, pem kev khaub lig nce rau pem roob, tes nws mus nram qhov twg ntxim mus pem kho siab kawg. Roob siab siab pem ub pem na, ntxim mus kev liaj mus teb os. Tej ntawd no xwb na yom. Tab sis tuaj txog no mas, kuv tuaj txog no tuaj na, tiam sis muaj ib txoj nce toj pem no thiab. Tes mus pem roob mus twg ub qhov no na. Cov Hmoob kuj tuaj ua liaj ua teb ua qos ntoo, ua qos nplej si na, nplej pob kws hu si na yom. Lawv tuaj cog kas fes tej no thiab na. Hnub ci ntsa twb xwb kho siab tiag tiag li na. Hnub yuav poob kuj tsis poob qho, hnub yuav poob kuj tsis poob qho no mas ci ntsa iab xwb os. Ces kuv nyob tos no kom lub hnub poob qho kuv mam mus cas lauj. Tab sis mas ntshe tos tsis tau lawm na, vim tshuav deb tshaj plaws txog lawv zos diam na yom. Tshuav muaj 40 50 kais xus thiab na thiaj txog na. Twb 5 teev ntau twb muaj 6 teev lawm ces tsheb mus kiag kiag kom txog xwb. Puag tim laj, puag tim laj pom si na. Puag tim ntshe lub laj dab tsi nyob tid, pom tseeb kawg thiab na. Hmoob liaj ua teb, cog kas fes, cog qos ntoo tej si tej no na. Nyob tau kho siab kawg tej roob tej hav no na. Zoo nkauj tshaj plaws li thiab na. Tam no ces kuv yuav mus lawm, tsaus ntuj lawm na yom. Ib leeg xwb thiab mas. Tsaus ntuj lawm ces kuv yuav mus puag tom lawv lub, lub hnub mas ci ntsa iab tim tuaj xwb lawm, zoo nkauj tiag tiag li na. Ces kuv yuav mus txoj kev no puag tod ne. Dhau lub roob ib lub roob thiab ces txog puag tom lawv lub zos Hmoob Dub lawm ne. Tsis tshuav deb ho tsawv thiab, twb txog tom tus muam thiab tus yawm yij na yom. Ces peb los sib ntsib li no na. Tej thaum kuv rov qab tuaj mam li tuaj thaij rau peb saib dua na. Vim tias tam sim no hluas lawm ces mus qhov twg yeej mus tau ces tej thaum mam rov qab tuaj thaij rau peb sawv daws saib na. Leej twg xav saib roob saib hav saib liaj saib teb no los caum kuv tau na yom. Caum kuv tshooj YouTube no tau na. Mam thaij tso no peb sawv daws saib ua ke na yom. Nyob zoo sawv daws na.